Хъӕдгуыст кӕнын байдыдтон 1978 году. Ныв кӕнын мӕ фӕндыди мӕн. Училищемӕ куы бахаудтӕн, уӕд уым федтон мӕнӕ ацы хъӕдыкуысты хабӕрттӕ. Мӕ уыйас мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ таусыбонӕй байдыдтон сабыргай. Махуыргӕнӕг чи уыди, значит, уый фарстон зӕгъӕн, исты мӕ рауайдзӕн мӕнӕй? Мӕ уый дзырдта мӕнӕ ой. Ныр мӕхи нӕ уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ фӕлӕ уӕддӕр сабыргай-сабыргай ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кодтон. Фыццаг заман сарӕзтон ваза и три фея, вот это называется так. Значит, махуыргӕнӕг куы федта уыцы хабар, уӕд загътам, о, академиямӕ дам дӕ нӕ фӕнды, Мӕ зӕгъын, фӕнды мӕ бӕргӕ. Уӕд училищӕ куы фӕдӕн, уӕд академиямӕ бахаудтӕн. Мӕ уым кодтон ахуыр. И живопись, и резьба по дереву. Мӕ фыд мын афтӕ, значит, мол, Миша, мол, кӕнын дам медицинӕ, мол, даристӕмӕ дам ацу, кӕнӕ дохтурӕй, кӕнӕ, значит, летчикӕй, кӕнӕ, ну, исты хабар, кӕнын дам, уый дам, уымӕй дам вообще ницы цардзӕн, да, ацардзӕн. Фӕлӕ йӕ мӕхи фӕндыди, мӕ уӕддӕр сабыргай, сабыргай мӕхӕдӕг мӕ уӕддӕр уыцы хабарыл ацыдтӕн. Нӕ, мӕ фыдӕн нӕ уыди хъыг, мӕ фыд, мӕ фыд ахъуыды кодта, мӕ лӕппуйы дам цы фӕнды, мол, уый дам уӕд. Фӕлӕ мӕм кодта хыл. Постоянно мӕ кодта хыл, уый тыххӕй йӕ не скодтон ныв, ну, зӕдты. Мӕ зӕдтӕ уӕхӕдӕг йӕ значит, куыд ӕй зонут, ну, зӕдтӕ алы хатт сӕпсутӕ сӕвӕлӕ не сты конд, зӕдтӕ. Мӕ фыд кодта хыл, уый тыххӕй мӕ дам, ай цы хабар у. Сапсута дам сӕлӕсгӕ. Ерын ez кӕм цардтӕн, значит, Боржоми Бакъориани кӕй хонӕм мах, значит, Бакъориани куы ракӕса, уӕд мӕн ацы хӕхтӕ зӕнынц. Мӕ мӕ фыд мын арӕх дзырдта, мол, Миша, де фсымӕртӕ, дам, цӕрынц уартӕ уыцы хохы фалейӕ. Ерын хъуыдытӕ уыд заманы мидӕг цъус цъус уыди, тхӕмӕн дӕргӕнӕн нӕ уыди. Афтӕ уфтӕ уӕддӕр хъуарацтаиккам. Уырысы мын уыди бынат мӕнӕн. Ӕз уым цардтӕн, мӕ хозяйка дӕр уырдыгӕй у, мӕ бинойнаг уырдыгӕй у. Уым цех дӕр мын уыди, то есть цехӕн иронау кӕдӕй зӕгъон, значит. Фӕлӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын, кӕдмӕ бӕстӕ змӕст у ивынӕстӕй ам ме фсымӕртӕ ам ӕрцардысты Ирыстоны, мӕ мад дӕр ам ӕрцарди. Мӕ фӕлтау махимӕ уӕм, чи афтӕ ныппырх уӕм. Уый тыххӕй мӕм уыди ныфс, ирӕтты уыди ныфс вообще ардыгӕй ардыгӕй ничуал асырдтаид мӕ. Дӕр, дӕр культурӕ, дӕр ныхас, дӕр дзы бирӕ ныхӕстӕ не нӕ ӕмбӕрстон. Ӕз гауыз, значит, рудзынг, сынтӕг, значит, фатер, ну, ахӕм ныхӕстӕ нӕ сӕмбӕрстон. Фӕлӕ адӕймагы куы фӕнда, адӕймагы куы фӕнда, уӕд сахуыр уыдзӕни алцыппӕтыл дӕр. Бирӕйӕн йӕ бон, значит, ныхас кӕна нӕхи ӕвзагау, фӕлӕ, фӕлӕ цӕмӕндӕр ӕй не фӕнды ныхас кӕна. Ме куы сын фӕрсын, зӕгъын, цӕмӕн ныхас кӕнут иронау? Уӕд мын имӕ, дам, цъус зонӕм, мачи фӕхуда афтӕ, уфтӕ. Ӕнӕз дӕр уый нӕ зыдтон, фӕлӕ хуыцахуыр дӕн. Ирӕттӕ мӕнӕ бынӕттон ирӕттӕ кӕй хонӕм, мах местный ирӕттӕ уырыссагау зӕгъӕм. Мӕн фӕнды уыдон цӕмӕй афтӕ ма зӕгъой. О, Хуыцау, ацы лӕг нӕм цӕмӕн ӕрцыди ам? Фӕлтауон базадӕй. Мӕ фӕнды мӕ афтӕ зӕгъой, о Хуыцау, раджы дӕр куы рацыдаид ацы лӕг нӕхимӕ. Адӕймагӕн йӕ бон куы уа, уӕд, уӕд рӕсугъд хъуамӕ кӕна алцыппӕт дӕр. Мӕнӕ кӕимӕдӕр салам куы зӕгъа, уӕддӕр йӕ рӕсугъд салам зӕгъа. Бирӕ хатт бацӕуын мӕстыйӕ нӕхимӕ. Мӕ хӕдзармӕ нӕ бахиздзӕн. Уым бинонтӕй мӕнӕ мӕ лӕппу, мӕ бинойнаг. Мӕ цӕмӕй мӕ ма феной мӕстыйӕ. Мӕнӕ ардӕм бацӕуын, мӕнӕ арт скӕнын сугӕй. Мӕ адӕймаг йӕ хъуыдытӕ кой хорзӕ, мӕ артмӕ куы кӕса, уӕд ӕрсабыр уыдзӕн, дзӕбӕх уыдзӕни. Мӕ ардыгӕй куы рахизын нӕхимӕ хӕдзармӕ, уӕд худгӕ бацӕуын. Мӕ Ерын нӕхион чи у, значит, мӕ бинойнаг, уый кӕдӕрдӕм ӕрбахызтӕн, уӕд ӕй уый зоны, значит, мӕ удыхайӕн йӕ настроение нӕ хорз. Уырысӕй мӕ бинойнаг, фӕлӕ уырысӕй дзы ницы нӕ ирон чъиритӕ кӕнӕ ирон бӕгӕны. Куы фӕрсай, уӕд зӕгъдзӕни, значит, зын у, зын у ахӕм адӕймагимӕ. Мӕхӕдӕг куыд дӕн ахӕм адӕймагимӕ зын у. Алыхатт иу иуедыл нӕ вӕййын, иу зондыл нӕ вӕййын, что может, кӕдӕмдӕр ацӕуын фӕнды, фӕлӕ ӕз къамтӕ аразын, цыдӕртӕ къам куы аразын, уӕд мӕм мачи дзурӕд. Уахсмӕ мачи, мачи ӕрбацӕуӕд. Бирӕ хатт фӕнды, фӕлӕ цӕмӕй мӕ батыхсын кӕна, уый, уый барӕн нӕй. Хӕдзар нӕ уыди, дуар нӕ уыди. Ну, куы зӕгъон, уӕд, видимо, нӕ бауырндзӕни, может, даже бауырна, может, нӕ бауырна, фӕлӕ ам мӕхицӕн ссардтон цех бынат. Мӕнӕ хъӕды куыст нӕ кодтон, хъӕдӕй уыд цы рахауди, мӕнӕ апинка кӕй хонынц, уыцы апинкаты мидӕг кодтон фынӕй, значит, где-то иу ӕртӕмӕй. Стӕй фатер рахызтӕн, мӕ фатеры фӕцардтӕн иу ӕртӕ азы. Мӕнӕ стӕй ацы хӕдзар ам сарӕзтон мӕхӕдӕг. Йе магазинмӕ бацумӕ дзы цфӕнды дзы ссардзӕн дуар, значит, стол, бандӕттӕ, ну, алхабар дзы ссардзӕн. У заманы бет нӕ уыди ацы хабӕрттӕ. Мӕ мӕ куыст мӕ куыст хорз цыди уыцы заманы мидӕг. Абоны бон мидӕг ӕз мӕ хъуыдытӕ сты иу. Райсом не зонын, ӕз цӕуыл хъуыды кӕндзӕн. Йӕ бон мӕн аразын бандон. Райсом бон может ныв кӕнын. Дӕ зӕрдӕ дӕ чердӕм чердӕм тӕрнӕдой, чердӕм дын цай дӕ зӕрдӕ нӕ уыцы хабар сараз. Ермак фӕнда мӕн абоны боны мидӕг мӕнӕ исты ныв, значит, исты къам, исты ныв нӕ кӕнон, мӕхи нӕ фӕнда афтӕмӕй. Нӕ мын рауайдзӕни. Фӕлӕ куы мӕ фӕнда, уӕд мын рауайдзӕни. Бирӕ адӕймаг мын ӕрбацӕуы ӕмӕ ну, дзуры Уастырджи хорзӕх нӕ Уастырджи къаммӕ, дам, сараз. Мӕн ӕз мӕхи взагау дзурын мӕ медас. Нӕ муза мӕ нӕй муза. Мӕ муза, видимо, уыдонӕй цъус ӕвзӕр ӕмбарынц мӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕдзур. Мӕ зӕрдӕмӕ айвӕзы Ирыстоны, Ирыстоны мӕнӕ йӕ история куыд у. Адӕймаг, видимо, цас фылдӕр цӕры, уыйас, видимо, йӕ адӕмыл хъуыды кӕны мӕ йӕ, значит, йӕ историйыл хъуыды кӕны. Вот Коста Хетагуров ермӕ фӕнды, значит, хъӕдылӕй саразон, мӕнӕ я, я полный рост кӕй хонӕм, абон бонмӕ фӕнды ӕви саразон. Ничи мын ницы загъта, ничи мын ӕй балхӕндзӕни, ничи дӕр, даже дӕ уӕддӕр накӕндзӕн однозначно, фӕлӕ просто мӕ фӕнды афтӕ. Цӕмӕ? Не зонын. Исты хабармӕ куы хъавыс аразынмӕ, нӕ, уӕд ерын хъӕды хабар афтӕ у, мӕ къам куы аразай, мӕ къам мидӕг фӕрӕдийа исты, уӕд ыл сывӕрдзӕд дӕ дыккаг слой, ӕртыккаг слой, цыппӕрӕм слой, фӕндзӕм, мӕ хъӕды мидӕг фӕрӕдийа исты мидӕг, мӕ куы слыг кӕнай ахӕм бынат ерын, уӕд уӕд налӕй бандадзӕн. Даже куы бандадзӕ, уӕд ну не то уыдзӕни уже. Мӕ уый тыххӕй нӕма-иу алӕгӕй-иу аразын ӕмӕ уыцы хабар нӕ из глины куыд зӕгъынц, афтӕ-иу аразын. Мастӕй мӕн ӕнцондӕр вӕййы хъӕдын лыг кӕнын. Уый тыххӕй мӕ зонын куыд, кӕм. Иконайы хабар афтӕ уыди ме йӕ цӕгул куы зӕгъон, уӕд ӕй аразынмӕ дӕр ӕй нӕ хъавыдтӕн ӕз табуимӕ. Фӕлӕ фын федтон мӕ фыды. Фӕцӕмӕн фӕхӕссын бӕгӕны. Фӕлӕ мын кӕлы бӕгӕны мын кӕлы. Мӕ хид афтӕ дон цӕуы стыр донмӕ, хид мӕ хидыл хъуамӕ рахизон, мӕ фыдӕн бӕгӕны бахӕссон, мӕ фыд баурӕдта, мо лӕудам лӕппу. Ацыдӕм, дам, дӕн раджы удавӕн хизын. Бӕгӕны, дам, мӕм ис, мӕ мӕ, дам, ды райгуырдтӕ уитхӕ мӕ рӕсугъд хабӕрттӕ кӕнай. Мӕ зӕн цы саразон? Мӕ хӕцы ныхас куы загътон, цы саразон, уӕд мӕ фыд нал федтон. Что хид дӕр фӕтари. Дон уыди, фӕлӕ хид фӕтари, мӕ фыд дӕр ну, кӕдӕмдӕр нал федтон. Мӕ хиды бӕсты мын афтӕ мӕ цӕстыл мын ацкам ралӕууыди. Мӕ уыйас мӕ цӕстыты мидӕг уыйас баззади ацы къам. Мӕ дыккаг бон куы рабадтӕн, уӕд мӕ бон уыди мӕ цӕстӕ сыхгӕдтай, мӕ афтӕмӕй значит, йӕ къам нынныв кодтай. Уыйас мӕ цӕстыты мидӕг баззади. Абон дӕр мӕ зонды, абон дӕр мӕ цӕстӕ куы бацъынд кӕнын, уӕддӕр мӕ разы лӕууы. Алы адӕм дӕр вӕййӕм нӕхимӕ, нӕхимӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕммӕ, кӕм кӕй фӕнды феной, кӕй фӕнды сахуыр уой. Училище дӕр мӕм ис иу мӕнӕ иу бакарӕн, бакарӕн чызг. Фӕлӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ам нӕхимӕ бакӕнон скъола, значит, школа, значит, вот резьба по дереву. Мӕ дзы бирӕ, бирӕ мӕм дзуры телефонӕй дӕр дзуры, фӕлӕ нӕма мӕм уыйас бынат нӕй, что саразын, фӕлӕ хъавын, аразын, все нормально. Ӕрмӕ мӕнӕ иу мӕгуыр лӕг федтон дӕрӕбон. Ирон лӕг, бынӕттон, фӕлӕ мӕгуыр у. Ныв кӕнӕй фӕнды. Мӕ загъта Мишамбул, мӕ дам ныв саразӕм, мӕ мӕ фендӕхӕдӕг ды мӕ цӕхцайӕм, значит, нӕй, цӕмӕй это балхӕна, значит, къистытӕ. Кӕмдӕр бӕх, бӕхы, бӕхы ссардта мӕ йын йӕ къӕдзил алвӕдта мӕ уымӕй сарӕзта къистытӕ мӕ краскӕтӕ дӕр кӕмдӕр куыдтӕ цыдӕртӕ ссардтам. Йӕ къамтӕ йын куы федтон, уӕд цӕгдӕр ӕм ис талант. Мӕн дзурын зӕгъӕн, ӕмӕ хицаумӕ бадзурӕм зӕгъӕн, мӕ ду баххуыс кӕн. Мӕ балӕгъстӕ кодта, нӕ адам ис, ӕз дам уыцы лӕг нӕ дам, адам искӕмӕ исты курон. Мӕ бар куы аид, уый фат мӕм куы аид, уыцы хабар мӕ значит, уӕд ӕртымбыл кӕны ахӕм адӕмы. Кӕмӕн йӕ бон у, значит, ныв кӕнын, кӕмӕн йӕ бон у хъӕдыл кӕнын, кӕмӕн йӕ бон у, значит, мӕнӕ это гаустӕ бийой, кӕмӕн йӕ бон у, цы, кӕмӕн цы, кӕмӕн цы, мӕ цы, мӕ сын цъус баххуыс кӕнин. Кӕдӕй сымах ну, афтӕ бафиппайдтат, уӕд хохы адӕм куыддӕр фӕлмӕндӕр сты. Хохы фӕцӕйцӕуӕттӕн бӕнӕдӕр дзурынц, уӕдӕр дӕ салам дӕ дзурынц. Ам городы фӕцӕйцӕуӕй салам, салам явно да ницы. Вице дзуры, значит, кӕрӕдзимӕ рауай мӕрымбарӕм мах кӕрӕдзи. Кӕрӕдзи бамбарӕм. Кӕрӕдзийӕн салам зӕгъӕм. Дӕ бон хорз, хӕрзизӕр. Ерен чи ссардта, значит, миллион, уый агуры дыккаг миллион. Чи ссардта 2 миллион, уый та агуры ӕртыккаг миллион. Ма абонӕн не мбарынц сӕфты фӕндагыл лӕууӕм. Сӕфты фӕндагыл. Хца йеддӕмӕ ницуал нӕ хъуысы. Сӕфты фӕндагыл лӕууӕм. Ӕнӕ зондамонӕг ӕз никӕмӕн дӕн. Мӕхицӕн амоны зонд ӕз, ӕндӕр никӕмӕн амоны зонд. Кӕрӕдзи бамбарӕм Хуыцаустӕ. Уыцы бӕстӕ ничи ахӕсдзӕн ӕмӕ ӕхца. Ды рахӕсс галиумӕ, рахисмӕ. Цас хъӕзныг адӕймаг афӕндарасти уыцырдӕм, бӕзӕ цы дзы ахаста йемӕ.